Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Nraug Hmoob Asia. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias, vim koj tsis mloog kuv hais, lub neej thiaj piam, lub neej thiaj puas ntsoog tag. Thaum kawg lub neej thiaj li sib faib ib leeg mus ib txoj kev. Zaj neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug tij laug nyob rau sab Amelikas, koj hais tias kom kuv ua kwv pab muab tham rau koj mloog thiab tso rau saum huab saum cua no uas koj ntiag tug no. Yog li kuv tus ua kwv zoo siab thiab ua tsaug ntau uas koj ua tij tseem muaj txoj kev cia siab thiab vam txog kuv ua kwv kom kuv muab tham rau koj tau mloog. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov mloog hnov thiab tshua, peb sib cog los mloog zaj neej neeg ntawm no seb ho yuav mus zoo li cas. Koj hais tias koj tus poj niam neb ua nkauj ua nraug nyob mas neb tsis tau ua nkauj ua nraug ntev li, neb sib pom tau li ib lub hlis xwb ces neb cia li sib yuav lawm. Koj hais tias thaum ntawd yog lub caij noj peb caug thiab tsis ntev no xwb, nyuam qhuav dhau li ntawm ob xyoos peb xyoos dhau los no xwb. Yog li ntawd koj tus poj niam neb tau sib pom sib ntsib nyob rau Facebook ces neb thiaj tau sib sau ntawv sib tham los mus txog rau qhov neb tau sib sau los ua lub neej. Tiam sis koj tus poj niam no yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog dua koj lawm, koj tseem muaj hnub nyoog qis dua nws, nws hlob koj los yog nws muaj hnub nyoog ntau tshaj koj yog 10 xyoo. Koj hais tias neb sib pom ces neb sib nyiam ceev ceev ces neb cia li sib yuav xwb, neb sib tham tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo, ces neb ob lub siab los kuj xav ib yam thiab koj los koj kuj xav hais tias koj yuav tau nws los nws yuav hlub tau koj thiab. Vim koj yog ib tug tub ntsuag ho nws yog ib tug neeg uas muaj lub neej dhau los lawm. Yog li ntawd koj thiaj txiav txim siab hais tias lub neej los txom nyem thiab txiv los tseem tuag tso koj tseg tshuav niam thiab koj xwb no, koj thiaj txiav txim siab hais tias los yuav tus poj nrauj los yog koj tus poj niam ntawm no, nws yuav hlub koj mus txog hnub kawg thiab yuav txhawb nqa koj lub neej lawm yav tom ntej. Koj cia siab ntsoov hais tias muaj ib hnub twg koj yuav muaj lub ntsej lub muag luag, muaj lub suab lub npe, muaj lub koob nrog luag tej teb chaws hu, luag yuav saib koj muaj nuj nqis. Tiam sis rov qab qees lub neej tsis raws li lub siab xav los yog tau tus poj niam tsis hlub yus raws li yus lub siab nyiam siab ntshaw. Vim yus yog ib tug hluas, lawv yog ib tug neeg muaj txiv los yog muaj lub neej dhau los lawm, lawv paub txog ntawm txiv neej lub siab txoj kev ntshaw, thiab lawv paub txog txhua tsav txhua yam ntawm lub siab zoo thiab lub siab phem. Koj hais tias thaum neb sib tham tau ib lub hlis ntawd ces neb sib sau los ua lub neej. Thaum neb yuav sib sau los ua lub neej ntawd mas koj coj kwv coj tij mus hais, mus nqis tsev hais koj tus hluas nkauj no no mas, nws yeej hais rau koj hais tias nws yuav hlub thiab yuav tshua koj, yuav hlub koj tsis pub kom koj ntshaw leej twg li. Tiam sis tom qab uas neb sib yuav tau lawm ntawd mas nws tsis yog li ntawd lawm. Sab tes laug hloov mus ua sab tes xis, qaum tes ntxeev ua qab teg, qab teg ntxeev ua qaum tes tas lawm. Tom qab uas neb sib yuav tau ntawd kev noj haus, kev noj hnav tej ntawd mas nws yeej tsis pub koj ntshaw li thiab tsis pub koj tshaib nqhis ntag. Tiam sis nws lub siab mas nws tsis yog li ntawd. Nws yog ib tug neeg nyiam ua si, nyiam phooj nyiam ywg, nyiam haus dej haus cawv, nyiam mus thej mus npav, mus rau txoj kev plees, ua plees ua yi. Nws yog ib tug neeg nyiam nyiam haus dej haus cawv heev li mas koj yeej hais tsis tau nws thiab koj yeej cheem tsis tau nws li ntag. Yog li ntawd thaum twg yog nws haus dej haus cawv lawm no ces koj yeej cheem tsis tau, koj yuav hais tsis tau nws. Yog koj hais nws thaum twg no ces nws npau taws thiab nws cem koj nkaus xwb li. Neb sib yuav los tau kiag li ib lub xyoos ntau los rau ob lub xyoos, neb kuj tsis tau muaj me tub me nyuam thiab. Yog li ntawd nws txoj kev coj thiab nws txoj kev xav ntawd nws kuj hloov pauv thiab hloov mus deb lawm. Vim nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no no mas poj niam muaj txoj cai siab tshaj ib tug txiv neej. Pauv tus txiv neej los yog tus poj niam, tus poj niam mus yog tus txiv neej uas tswj txoj cai thiab nyob rau sab saud lawm xwb. Koj hais tias tom qab neb sib yuav los tsis ntev ntawd ces nws lub siab phem, lub siab dub, siab lim hiam, nws maj mam pib ib qho zuj zus tuaj rau koj. Vim yus yog ib tug tub hluas, yus tsis paub txog poj niam lub siab thiab yus tsis tau muaj dua ib zaug neej ces yus tsis paub txog poj niam txoj kev xav thaum nws ua siab phem rau yus. Yog li ntawd koj thiaj xav hais tias nim no lub neej uas koj ntshaw ntshaw ntawd nws rov qab qees, ua lub neej rov qab lawm tiag tiag, tsis yog mus tom ntej lawm. Txhua lub sij hawm thaum nws cov phooj ywg hu kiag lub foos tuaj rau nws, los yog txhua lub sij hawm thaum nws tawm mus hauj lwm lawm mas nws tsuas hais rau koj hais tias, kuv mus hauj lwm lawm xwb, kuv tsis khoom, thaum twg yog kuv khoom no kuv mam li hu rau koj na. Thaum nws mus yuav txog hauj lwm mas nws tsuas hais rau koj hais tias kuv tuaj txog hauj lwm lawm, ces ib chim kuv tawm los kuv mam li hu koj xwb. Koj muaj hauj lwm mus raws kwv raws tij los koj hais rau nws los nws tsuas hais tias mus ces mus xwb, nyob ces nyob xwb es txhob hais rau kuv, koj thiaj tsis ntxim ntxim ntxub. Yog koj hais rau kuv dhau lawm no mas kuv rhuav koj. Yus tsis qhia nws los yus yeej txhaum, yus qhia nws los yus txhaum. Yus yuav sawv kev mus ib txoj kev twg, mus nrhiav noj nrhiav haus los yog nrog kwv tij phooj ywg mus noj mus haus, mus koom lawv mas yus yeej tsis tau ib lo lus zoo li. Yus qhia rau nws thaum twg ces nws cem yus xwb. Yog li ntawd koj thiaj ua ib siab hais tias kav liam yus yog ib tug tub ntsuag xwb ces yus nyob raws yus txoj kev txom nyem thiab yus lub neej uas yus muaj, txaus siab rau txhua yam uas yus muaj xwb. Yog li ntawd mas koj tus poj niam no nyiam nyiam mus noj mus haus mus thej, mus dancing los yog mus seev cev qw laus vaj vab, tsis paub hais txiv neej poj niam, phooj ywg thiab tus qhua mas sib xyaw pes ntxaws. Yog li ntawd tom qab neb sib yuav tau ob xyoos los yog lub xyoo thib ob ces koj tus poj niam txawm pib ua phem rau koj. Koj hu rau nws thaum twg yog nws mus hauj lwm lawm mas nws hais tias nws tsis khoom xwb. Txawm dhau lub sij hawm hauj lwm ntawd los nws yeej mus casino, nws yeej mus twv txiaj yuam pov nrog tej phooj ywg ntaus phaib, ua mam khov lauv, haus dej haus cawv lawm tsheej tag hmo. Tej niag pab txiv neej, tej niag pab poj niam ib leeg tug ntag, ntaus phaib mas qw lom zem xauv npos haus dej haus cawv xwb. Yus hu kiag rau nws mas nws hais tias, kuv tseem ua yam no ne, koj saib qhov no kuv tseem khwv nyiaj tas zog no, kuv tsis khoom os me koj txiv. Thaum twg kuv khoom kuv mam li hu koj na no xwb ces nws tua kiag foos lawm. Txawm koj yuav hu los nws yeej tsis teb koj, koj yuav sau ntawv los nws yeej tsis quav ntsej koj, nws rau siab ntso rau nws qhov hauj lwm ntawd xwb. Ua rau koj tu siab txias siab rau txoj kev txij nkawm lawm, yog li ntawd koj thiaj ua ib siab xav hais tias yus tsis muaj poj niam thiab yus yeej tsis tau yuav dua poj niam ib zaug li. Yog li ntawd, tom qab no mus ces koj yeej muaj teeb meem ua ntu zus los mus, nws yeej tsim teeb meem tas li rau koj kom neb sib cav sib ceg nkaus xwb. Nws yuav mus ib txoj kev twg mas nws yeej nrhiav teeb meem ua ntej, yeej lob teeb meem yav tag los coj los hais, puag thaum tseem hluas, lob tej qub nkauj qub nraug coj los piav, ua lub neej nyob rawv rau saum txoj cai, tuav rawv txoj cai Amelikas coj los hais rau koj xwb. Yog li ntawd koj tus poj niam yog ib tug neeg heev li thiab yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau nws. Txawm yog nws tsev neeg kiag los lawv tsuas hais tias lawv hais tsis tau lawm, nyob ntawm neb xwb. Yog li ntawd kuv kuj tsis pom qab yuav hais nws li cas lawm, tsis pom qab yuav txwv yuav txiav nws li cas li. Thaum twg nws yuav mus ib txoj kev twg ces nws los nrhiav teeb meem ntag, los lob koj tej qub hluas nkauj hluas nraug txheej thaud coj los piav coj los hais kom muaj teeb meem. Txhua txhua zaus ua ntej uas nws yuav mus haus dej haus cawv no mas, nws hais koj, yog koj tsis kam koj hais tias tsis mus, qhov no deb deb thiab kuv twb tsis mus, koj mus ua dab tsi no ces nws hais tias, nim no kuv yuav mus, koj tsis mus los kuv mus, kuv mus ib chim kuv mam li los. No xwb ces nws tsawv nkaus kab ces tsheb ces nws yeej nkag nplho nraum tsheb ces kaw qhov rooj nrov npoog ces nws yeej lawm li xwb ntag. Nws yeej tsis quav ntsej hais tias koj yuav ua dab tsi thiab koj yog leej twg, nws ho yog leej twg. Nws yeej tsis paub txog hais tias koj yog nws tus txiv li. Yog li ntawd koj thiaj chim chim siab tu tu siab tas zog tsis txawj tag li. Koj thiaj ua ib siab xav hais tias yus tus poj niam los yog yus niag poj niam nws tuag lawm ntxov, yus yeej ua neej tsis muaj poj niam. Yus yeej yog ib tug niag yawg ntsuag xwb, tub ntsuag xwb ces tsis muaj poj niam es ua ib siab txhob khib txhob hais txog li lawm. Yog li ntawd mas nws tsim teeb meem ua ntu zus los mus txog rau qhov kawg uas nws txiav txhua tsav txhua yam, tsis hlub tsis pab koj, tsis quav ntsej koj, tsis txob tsis txhawj koj li. Yog nws tau mus tom ntej lawm ces tsij taub hau lawm xwb. Zoo nkaus li tej kab cua nab uas tau lij qhov twg ces lij mus lawm, txawm yuav ntuj teb tag hmo, qaug dej qaug cawv, vau zoj vau zis zoo li tej niag dev tej niag aub uas noj tshuaj ntawm tej xwb los qaug tshuaj es vwm, vau zoj vau zis zoo nkaus yuav tuag nkag kuj kaw xwb. Nws lawm tsheej hnub tsheej hmo, xyov ib hmo no nws hloov lawm pes tsawg tus txiv neej pes tsawg tus hluas nraug los yus yeej tsis paub tsis quav ntsej txog, nws tias yog nws teeb meem xwb. Thaum twg yog nws ho qaug dej qaug cawv lawm no mas nws mam hu los qhia rau koj hais tias, kuv qaug dej qaug cawv li, hmo no kuv los tsis tau es kuv pw ntawm no lawm. Kuv tias koj pw qhov twg thiab leej twg? Nws tias kuv ib leeg xwb os no, tab sis mas pheej hnov ib tug hais rawv rau nws tias txhob tham xov tooj ntev ntev mas, txhob tham ntev ntev laj laj tos koj li. Ces ua rau kuv ntshav siab, kuv chim thiab kuv ho npau taws nrog ces kuv xav tias, ab, tam tseeb niag poj niam zoo li no thiab nws tsis tuag siab rau yus, yus tsis tuag siab rau nws lawm, nws muaj ib pluaj siab mus sab nraud lawm ces ua ib siab tso tseg xav. Muab xav hais tias niag poj niam, yus niag poj niam yeej tuag lawm ntev txha qob tas lawm, lwj ua av ua ntsaum, sawv ua pob coos puaj tag lawm es tso tseg. Ces koj tus poj niam yeej pib ua phem rau koj ua ntu zus los lawm, phem phem tas zog li lawm, ces nws yuav mus rau qhov twg los kav liam, nws xav ya nyab hoom mus rau qhov twg los kav liam, hnov xwb ces twb mus lawm, paub xwb ces twb los lawm. Ces nws ua phem phem rau koj ces neb sib uv tsis taus ces koj hais nws ces nws hais tias, koj txhob hais kuv lawm, koj tsis pub kuv mus tsheej ntuj teb tag hmo, koj tsis pub kuv mus lawm tsheej hnub tsheej hli no, es ua cas koj ho tsis khwv rau kuv noj kuv haus? Ua cas koj ho tsis muab nyiaj rau kuv siv? Ib xees nyiaj liab koj twb cev tsis tau rau kuv siv. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces kuv poob hauj lwm, kuv tsis muaj hauj lwm ua, kuv nyob hauv vaj hauv tsev lawm xwb. Ces nws cem cem kuv tag siab nrho ces kuv thiaj tu siab nrho rau txoj kev niam txiv lawm. Kuv tu siab tshaj plaws ces thaum nws hais kiag hais tias, yuav koj los tsis zoo dab tsi, yuav koj los tsis ntxiv qhov twg tuaj lawm, koj nyob los tsuas li, koj tsis nyob los tsuas li, yuav koj los tsuas li ntawd xwb, yeej tsis zoo dab tsi lawm. Koj tag nqi rau kuv lawm, koj tsis muaj nuj nqis rau kuv thiab kuv tsis muaj dab tsi yuav hais rau koj ntxiv lawm. Yog li ntawd kuv txias siab kiag rau txoj kev niam txiv thaum nws hais tias kuv tag nqi rau nws. Ces kuv ua ib siab so kiag lub kua muag, kua muag los tsis los li lawm, tsis pom qab yuav tu siab, tsis pom qab yuav chim yuav npau taws lawm. Yog li ntawd kuv thiaj cia nws ua nws raws nws lub siab nyiam siab ntshaw. Nws ua ua mus muaj ib hnub ces zoo nkaus li muaj ib tug hluas nraug ua rau nws chim siab heev, ces nws kuj rov qab sau ntawv rau kuv, tiam sis kuv saib xwb kuv kuj tsis teb. Nws hu kuv los kuv kuj tsuas xav tias kuv yog ib tug neeg tag nqi lawm ces kuv tsis teb thiab kuv tsis nrog nws tham lawm. Nws sau heev tas zog ces thaum kawg nws tsuas hais ib los hais tias, koj puas hlub kuv lawm? Yog kuv rov qab los. Kuv hais tias lub neej uas koj xaiv thiab tus koj ntshaw twb tau li koj lub siab nyiam siab xav lawm ces kav tsij mus. Kuv ces tsuas zoo li daim ntaub so taw uas koj so so taw es koj tsis ntxhua es ntuag tag, lwj tas xov twb pib poob, koj nqa qhov twg los poob ua sab ua sua lawm xwb. Es yog hnub no yog ua cas rau koj es koj ho rov qab pom kuv muaj nuj nqis? Thaum no ces nws paub kiag hais tias kuv tu siab thiab chim tiag tiag rau nws lawm. Ces nws tias thov kuv los nrog koj nyob ib ntus, vim tam sim no kuv tsis muaj chaw nyob lawm. Ces kuv hais rau nws hais tias kav tsij mus, lub neej koj xaiv thiab lub txaj uas koj xaiv ntawd, nws yog ib lub txaj los xaus, ib lub xauv fam zoo zoo tag sim neej nyob rau saum neej no uas yog ntuj ceeb tsheej rau koj lawm. Kav tsij mus, kuv tsis muaj nuj nqis rau koj dab tsi lawm, koj los nrog kuv nyob los tsis zoo dab tsi thiab tsis ntxiv qhov twg tuaj lawm, es kuv tso kev rau koj mus. Ces nws kuj tsis teb kuv ces nws muab foom khwb lawm. Tom qab tau ib lub hlis ces nws rov qab hu rau kuv ces kuv hais tias, tshuav dab tsi thiab koj xav tau dab tsi khoom vaj khoom tsev nyob hauv vaj hauv tsev no, kav tsij los nqa, kuv tsis txwv tsis txiav. Kuv yog koj ib leeg txiv los yog kuv yog koj tus txiv ib zaug lawm ces txhua yam uas wb tau tsim muaj ua ke ces koj ntshaw qhov twg nyiam qhov twg los kav tsij los nqa mus. Los nqa mus thaum kuv tseem tsis tau muaj poj niam, kuv tsis tau muaj tus nrog kuv nyob no es koj thiaj nqa tau. Es kuv muab lub sij hawm rau koj, koj xav tau dab tsi los los nqa na. No ces nws txaj txaj muag rau kuv thiab nws tsis kam los nqa, tsis muaj peev xwm los nqa ces nws kuj ua ib siab lawm. Ces nws yeej tseem xav hais tias kuv tseem hlub nws li qub thiab kuv tseem yuav nws, nws tseem yog kuv tus poj niam, kuv yog nws tus txiv li qub. Ces muaj ib hnub nws sau ntawv rau kuv hais tias, kuv yuav mus yuav txiv lawm yav tom ntej no es koj xav li cas thiab koj puas kam? Kuv hais rau nws hais tias ntawm wb ces twb tag lawm. Zoo yam txoj hmab txoj hlua uas ib txiab los yog ib riag twb tu txij hnub uas koj hais rau kuv hais tias kuv tag nqi ces wb tag txij hnub ntawd los me koj niam. Es txij hnub no mus ces koj ua ib siab mus nrhiav koj lub neej es txhob tos ib niag neeg zoo li kuv no lawm. Kuv ces zoo li niag ntsuag ntoo uas loj hlob tsis tau es cawb pob, roos tsis tau tshav rau leej twg nkaum tshav nkaum nag ntxiv lawm. Es koj kav tsij mus rau koj lub neej lawm yav tom ntej thiaj tsis lig nawb. Hnub qab nram ntsis yog tias muaj txoj hmoo laus laus lawm no los ho mam li xav txog hais tias tau yuav koj ib zaug, koj tau yuav kuv ib zaug nyob rau lub neej no es muab faus tseg rau nruab siab. Vim koj los muaj siab muaj ntsws, kuv los muaj siab muaj ntsws, muaj ntshav muaj nqaij ib yam nkaus, yeej txawj mob ib yam. Es koj ua ib siab mus es txhob rov qab los nyob rau lub qub tsev, txhob los tsuj tus qub hneev taw, txhob los rau nkawm khau qub lawm. Es txij hnub no mus ces ua ib siab nawb. Ces tom qab no nws mus yuav tau ib niag txiv ces niag txiv ntawd tsis hlub nws ces tsim tsim muab nws ntaus ntaus ncaws ncaws lauj. Niaj hnub coj hluas nkauj los pw hauv tsev rau nws ntsia. Vim lub sij hawm ntawd mas nws mob stroke los yog nws mob tuag tes tuag taw, nws mob hnyav, ces nws ua tsis tau noj tsis tau hnav, nrog tsis tau nws tus txiv pw, ces nws tus txiv yeej tab meeg tham hluas nkauj coj hluas nkauj los pw rau hauv vaj hauv tsev. Ces nws quaj quaj nws yeej hu tuaj rau kuv thiab. Kuv tsuas hais tias kuv tsis pom qab hais rau koj vim kuv tsis yog koj tus txiv qub thiab koj los tsis yog kuv tus poj niam lawm es kuv tsis pom qab hais rau koj. Es koj ua ib siab txij hnub no mus ces koj txhob hu tuaj lawm, vim thaum ntawd mas kuv twb muaj kuv ib tug hlub lawm, ces kuv twb yuav poj niam los nrog kuv nyob lawm. Kuv hais li ntawd tag ces nws muab xov tooj tua lawm. Kuv poj niam nug kuv los kuv yeej hais tias yog kuv tus qub poj niam thaum i uas nws tsis tsim kuv, nws mus yuav tau ib tug txiv nim no tsis tsim nws es nws txom nyem es nws hu tuaj rau kuv xwb. Kuv tus poj niam hais tias koj txiv rov qab mus saib nws, li cas los neb yeej yog niam txiv ib zaug dhau los lawm, txhob xav dab tsi ntau es kav tsij rov qab mus saib nws, thaum nws txom nyem los pab nws thiab. Kuv hais rau nws hais tias yog kuv tsis tau yuav koj es tseem yog kuv ib leeg xwb no ces yog nws txom nyem qee yam uas kuv pab tau ces kuv yeej pab. Tiam sis nim no nws kuj muaj txiv, kuv los muaj poj niam, kuv twb muaj koj lawm ces kuv lub siab tsuas hlub tau koj ib leeg xwb. Ces kuv tus poj niam kuj tsis teb kuv, kuv tus poj niam kuj hais tias nyob ntawm koj xwb os. Ces wb tu txij hnub ntawd los lawm txog rau niaj hnub no, kuv ua lub neej khov kho. Tom qab no nws txom txom nyem ces nws thiaj li tau txoj kev uas nws tsim kuv thiab thaum ub nws ua tso tseg rau kuv ntawd es nws thiaj tau txoj kev no taug mus ib txhis lawm. Txij hnub ntawd los ces wb thiaj sib tu moo los txog rau niaj hnub niam no, tsis paub hais tias yog zoo li cas lawm. Tiam sis tsis ntev no nyuam qhuav hnov xov hais tias nws tau tas lub neej txoj sia lawm. vim nws tus txiv tsim tsim rau nws es nws ntshav siab, es nws hlwb tawg es nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum no kuv kuj ua ib siab hais tias kav liam, luag tej laus hais tias heev neeg muaj heev neeg tsim, nws yeej muaj tiag mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv zaj neej neeg kuv muab tham los tso tseg li no pub rau nej sawv daws tau mloog ntawm lub neej uas lwj siab ntxhov plawv ntawm kuv ib zaug dhau los xwb es ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog sawv daws, thiab ua tsaug ntau rau koj tus tham tso rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd kuv ua kwv kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, thov ua tsaug ntau rau koj zaj neej neeg ntawm no thiab vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib rau lwm zaj los yog lwm txoj neej neeg los yav tom ntej no es muaj dab tsi no los ho sau ntaub sau ntawv tso tseg rau hauv qab no thiab txawm tham qhov twg tsis raug siab li cas los kav tsij comment sau ntawv tuaj nawb ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Yog li koj tus ua tij los yog tias koj tseem muaj qee zaj los yog qee txoj neej neeg los yog ntawm koj lub neej txoj kev lwj siab ntxhov plawv koj xav tham no los kav tsij xa tuaj rau kuv ua kwv zoo siab txais tos txhua lub sij hawm nawb, es peb mam li sib ntsib dua.